wari wabikuyeho bijya rugeze. Hallelujah. Hallelujah. Tuzamura ibiganza duhe Imana icubahiro ababishobora. Koga navyo kuzamura kuriya no kubishobozwa. Ngaho tuzamure duhe Imana icubahiro. Ugabanyeho base gatoye. Hallelujah. Amen. Turashima Imana yongeye kuduha kandi umugoroba mwiza wo kuba hano hantu. Imana ihabwa icubahiro. Jewe nza nkunda ngo abantu banyikirize. None ga abaza kubishobora mwikirize. Tuvuge ngo hallelujah. Kandi nari nkumbuye kuba hano yemwe mu bitaramo bya hano. Timwamubona ko nari mpakumbuye. Mungirire urukundo munyikirize. Sema hallelujah. Giterane cy'abayombe mwagize neza kudutekereza kudutumira. Twari tutari hano ariko baradutekereza. Imana nayo ibijamo izi tariki ziba turi hano. Mwarakoze, Imana ibaho umugisha. Bavuga butumwa turi kumwe nabo. Apostle yararwaye twese twarabimenye ariko kugwara ko waragwaye ariko ntiwapfuye. Imana yagushoboje ukaza uyu munsi uri umugisha kuri twebwe. Revera Imana imuhe umugisha. Dufitanye urukundo muri iyi minsi gwiza cyane. Dufitanye umubano mwiza. Twarajanye mu ivuga butumwa i Bujumbura. Tugirana ibihe byiza. Kazangira ifieri kubera ko ari umuntu w'iwacu. Kumva kabisa ati kabona ukuntu agize ibintu ngavuga ati kabisa uyu n'umuntu wacu. Uyu n'umuntu w'iwacu. Uko nukuri ntabwo ari ukugira ngo mbasetse. Naranabivuze iriye. Kuko hari umuntu gamuza mujana akajajanga ibintu. Kazugira isoni zo kuvuga ko muziranye. Revera Imana imuha igikundiro n'amavuta akoreshwa n'Imana. Kubana nawe rero hano. Kubana nawe hano ni umugisha ukomeye kuri nje. Namwe ndabizi ko mwagabanye. Imana imuhe umugisha n'umubyeyi wacu. Paul Bizimana. Imana iguhe umugisha abungeri bose bari hano. Biya biteye nk'ubwoba nk'ititire yanje kubavuga bano bagabo. Ariko nyine nabavuze ko nababyeyi
baza bamera neza iyo bicaye hano, timuza mubibona yemwe, iyo bicaye ahangaha baza bamera neza. Ni ababyeyi bacu, turabakunda, kubana namwe mu materaniro tuba dufite ishema kuko turi kumwe namwe. Yesu abagiriye neza. Abayumbe muvuge ngo haleluya. Kuva mbayeho nta korari, ngiye mu ikorari buvuba, ariko ikorari yanje ni ikiyumbe njewe. Kuva ntangiye kuririmba mba mu bayumbe, nibo bantu banje bo hagufi. Imana ibahe umugisha. Abantu bose ba Kasarani n'abandi mugira urukundo rusakare muri mwebwe, mukundane kugira ngo tukomeze tuje mu ijuru. Urukundo ruza rutwikira ibintu byose bibi ku muntu utekereza. N'uwo mukunda ntuzobona amakosa ye. Rero mbifurije kugira urukundo. Imana ibahe umugisha. Uko ngiyamagara imbabazi ziwe ziritaba, aragira icyo mvuga zirampobera, ziti ngwino nsange tema nkunda cyane ndakubabariye. Nuko ngiyamagara imbabazi ziwe ziritaba, ntaragira icyo mvuga zirampobera, ziti ngwino nsange mutima nkunda cyane yo ndakubabariye. Nuko ngiyamagara imbabazi ziwe ziritaba, ntaragira icyo mvuga zirampobera, ziti ngwino nsange mutima nkunda cyane ndakubabariye. Bengikomanga sanganirwa, nizo mbabazi ze zirampobera. Haleluya. Bengikomanga sanganirwa, nizo mbabazi ze zirampobera. Bengikomanga sanganirwa, nizo mbabazi ze zirampobera, ziti ngwino nsange mutima nkunda cyane ndakubabariye. Oyoyoyo, ziti ngwino nsange mutima nkunda cyane ndakubabariye. Nyamara zaza ku ngoma ye, ayo makuba y'amareo, dumure dutegereje icyamakaza datinze. Umwami Yesu gazaza, umwami Yesu gazaza we, umwami Yesu gazaza, tuzamureba tunyurwe. Karibu muvandimwe.